okas ni sang ni som ni panga in rin ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule nimina US President Donald Trump an India chu na taka soi selin Russia siamral thuam lei hnem Russia oil le gas le wanga Ukraine in dona po top theilo India chu Russian and economy thimek ram ti te na soi sela India in US asum don na bungruwa thil sang sang a thon lua za som ni panga tarifa lak don thu apuang boka India hi vawzam chi ani MT alang chhozel don ani nimina India ram news report lang sarber chu India in US siamin to thlona F-35 le tum lo thu hi nia hei hi India in trama tarif thar le India soisel na sang sang a channa ni theyang MT chu zona ni kan soi tong in Trump hian ati thin dan panga in social media India laka thin rim na ri thla a India chu 25% tarif lak sakani don thule Russia ne na sum don na nei ram te chu hrem na pek bel cha tum thu apuanga India le US sum don na chungchanga nin biak mek lai ani wangin hetianga President Trump an tarifa puan khum le penalty pek bela tum thu mai ba ka India chu economy thimek ramani thua soi hian India official telunga ti oil hleni in Bloomberg chuan an tar langani Bloomberg report a hian India hian tramangai mo le soisel thil sang sang hi en fian tuma US atangan bungrolak lu hlutna aya US ne na bungron sal tlem jok lutuk trade deficit te chu ti hniam dan ngai tuan tum thu tarlan ania India hian US president in India ne na zor F-35 jet fighter chu le tum lo thu tarlan ani bok India hi US in asum don puiram lian berania chuti lai chuan US in asum don puiram zinga trade deficit nei nga lama som pakhat na ni dei thunga hetianga US President Trump an avawak mai le 25% tarif lak sakatum hi India hian a chanle dan kong an hrewe tho ani nge yang India hian US lakan trade deficit ti hniam turin F-35 leilo atum ni in Bloomberg hian an tar langani tuna hian Trump kai hroi sarkar chuan dan thar sanctioning Russia Act of 2025 chu pasan tum meka hei hi US Senator Lindsey Graham chuan Senator a pharanga pasani chuan US hian Russia hnen atanga oil le gas leituram te chu 500% tarif an lak sak don ni in soyani a pui takani khothangram ten India in Ukraine in do nuwa po Russia oil le chun zom zel hi an soi sel na sa hle a chuti lai chuan India hian tran chan mumal takanai vereng boka khothangram te du dana ni lo wanga India ram ta na thazok turan hriat kalsan khan tumlo ve tlat maya hemi chungchang hi External Affairs Minister Dr. S. Jaisankar chuan hun sang sanga asoi to ani UK India High Commissioner Vikram Dorai Swami chuan Europe ram te hian Russia ram atangin rare earth le energy product sang le reng chungin India an soi sela khothangram ten India hena ral thuam hral du lova Pakistan hena hral lui sal lain Russia chuan India thurwal puya India in oil le gas har satna to a khothangram ten India har satna hre thiama puitum na reng an nei lo lain Russia le India in kara energy relationship a intrana India ta na rinom ziam mu turom mia silava antana rinom tura be seina nei thina khothangram te chu pu a adik mel khop mai Union Minister Hardip Singh Puri chuan khothangram ten Russia oil le sakna man tur zata an bithia barrel khat dollar som rukin an le saka engdan man bo cheloti asoya President Trump Russia oil le saktu te hrematum chungchanga First Post Managing Editor Palki Sharma zo na changin Puri chuan India chona du nami oil le thei ti asoya India chu khovel energy market a za som paruk zet tho tu ania chuti lai chon Russia chuni tina khovel mamo oil za som tho tu ni boka wangin Russia oil le saklauri ngo chu khovel puma oil manti sana turania atuar tu tur chu khovel ram tamjok ram re theite kan ni atia India chon ram mi puite mamo angai poimo masaberti asainan le bok US President Donald Trump an Ukraine a beina ti topa remna siam tura huna pe ka ti tlem le hnuwa Russia President Vladimir Putin chuan nimin khan Russia chuan in remna kong zo in biang na nen du thu sain anin biang na chu camera tel lovin ni se an du ti asoya heti la hian Putin hian Russia in Ukraine an runa an thil tum chu ala danglam lo ti asoi tel bok Putin chuan Russia sipai te chuan ram ria in dona zonga man son vek ti asoya chuti lai chuan Russia chuan Oresnik missile system an siam bel zel ti asoi boka Ukraine na in remna kong zonga in biang na nei theya be sei thuwa soi rualin
Russia chu thil thei lo top ti tura be sei chi ani lo ti a soi boka Russia le Ukraine in kara boina chu Europe khomol puiram zongjong himna thlir tel chunga soifel tum chi ani thu sain Russia chuan remna le monna rin tlak le dai re be sei ti a soi bokani country tangin president Trump chuan tunkar thotan ni khan Russia chu remna siam tura man mo turin natura ni some moni som pani ma hun pe ka tum thu sain nga chu turom chuang si lawani som nga hun pe kha om ziom lo ati ni kha nimin khani US president Trump chuan Russia president Hlui Dmitry Medvedev thu soya wangin nuclear submarine pani chu in ring turin thuwa pe ti asoya indona tak tak rimanam tar yaw mai Trump hian truth social a hemi chungchang hi posin Russia ram president Hlui Dmitry Medvedev tuna Russia Federation Security Council deputy chairman nilai thu soi leila tak be chanin nuclear submarine pani te chu anom na tur mun dik taka turin thu ka pe ni hetiang thuwa thak tak le hlawom tak chak chu ani ta hi soisatlian ni lo pal hlau takin atia heng nuclear tui hnoi long te hi khoi lai angenom ti ro soi chiang lova thu soi hi apoimo hlea achang chuan a soi tu soi tum lo de ngonga nei thei thina tunchu ma hi chuan chu tiang chu ni lo ka be sei atibok hunenge mochena tang to khan Medvedev hian Trump hi social media lama alo chang photo a hei hi sarangin Trump hian Russia le India te chu economy thimek ram an ni ti asoina Medvedev hi a kheizawa Russia ram president lo cham hian president e mola intia athu soi hi film khur ro se adai lo tur ram madai me kani atia hei hi Medvedev hian chang le tin Russia ram president Hlui thu soi tlem te in US president ro pui takati thin rim thei chuan Russia din hmuna thahle ti na ni ome atia keimani du than konga malam panin kan kal zelang atiboka Traman debt economy le dailo turam hlo omadai tia soina po chang le tin Medvedev hian Trump hian a zombie movie munom ti deuh khalo en thale sela ataka omme lo det hen hlo om thei zia po hereng ro se atia thupek thar le invona thar hian in dona lama pan zela chu in dona chu Russia le Ukraine in dona ni lovin aram nen nge ya in dona ni atiboka Medvedev thu soi hian in do puiri manam riawani det hen ti tongkam hi US le Russia in kar cold war turulu to kom lion soi thinania nuclear ral thum manga beinan to a anthi vek to hnuwa po he det hen an ti mai man ro mang hian Russia chon nuclear bomb mangin a mel matela be thei ti ani thina he det hen hian nuclear manga be an ni dan chu lir hinga tangte radiation le pressure sensor atangte in a lo hria athunun tu tur mishing anom to lo point he det hen man ro hian an nuclear bomb phur missile te chu automatic in a kap chuak mai don ti ani thina hei hi Medvedev hian tongkama ron mangin nuclear ral thuam mangin US president hi a vote na ni mai thei ti chu mithiam te ngai dan ania hei hi president Trump hian Medvedev thu soya hriat thiam dan po ni na langa chu wangin an nuclear tui hnoi long te chu Russia ka mai thei turin thu pe ka pe ti na ni na langa kanrin phak bak in Russia le US in kar bo ro khi atang ruviau po ni the ani bazari lo thira wangin kan lo me